Salut, salut! Roston e zepis Kourecha ena plezir pou partaz nou reset poudinn dipin fasil an kreol morisien. Pou sa reset la, nou pou servi enn long dipin baget anviron 65 santimet, 2 kap dile an poud, 1 kap disik, 3 gro kouyer lafarinn self-raising, 3 gro kouyer greo blan Kourecha, 2 gro kouyer custard, 4 gro kouyer diber, badam Kourecha, frwi sek Kourecha, esans lavani. Pou koumanse, kraz badam Kourecha grosierman. Answit, koup baget an morso, les li tranpe dan delo pou 10 segonn e answit pers li. Azout 2 kap dile an poud e 1 kap disik dan dipin la. Nou rapel zot, si zot pena 1 kap mezir alamezon, zot kapav servi 2 po yaourt 125 gram pou fer 1 kap mezir. Azout 3 gro kouyer lafarinn self-raising, 3 gro kouyer greo blan Kourecha, 2 gro kouyer custard e 4 gro kouyer diber. Melanz tou bien. Azout badam ki ti kraze, frwi sek Kourecha e 1 gro kouyer esans lavani. Melanz li bien. Grez enn moul four avek diber e answit farinn li. Met lapat poudinn dipin dan moul e etal li bien. Presof four a 175 degre, met li kwi pou 30 minit a 175 degre. Ou manze, pe mank sa ti zafer ki fer ou tap lalang la, ki fer ou bave, sa ti zafer la, li apel Kourecha. Kourecha, se plis ki 100 variete zepis dan bann zoli ti sase pou enn tipti pri. Anplis, ar Kourecha, pena gaspiyaz, pena okenn dezord dan ou lakwizinn. Anplas, ou manze revinn tamam! Kourecha, le goût authentique de l'Inde. Nou espere zot finn apresie sa video la. Mersi e a la prosenn.